Inhlupheko nendlala zizinto eziquba phambili kwiphondo lase-Eastern Cape eMakhanda kumhlaba obizwa ngokuba yiZolani Location eTantyi. Yiminyaka le ndawo ikhala ngokungavakali kwezikhalo zabo kwabasemagunyeni ngentlalo yalapha nokungafumani zinkonzo kumasipala weli. Umhlali wale ngingqi uNobaptize uye wasibonisa impilo ayiphilayo mihla le phantsi korhulumente weli. Nix indawo into yobana kuthiwa siphangela kuyo kodwa ke siyalala kule didike ngehlobo injena le ndlu kodwa silale kodwa ulala akho kulala ngoba egqibela ndinomntana omncinci ngoba umntana asikwazi ulala sinomntana omncinci umntana akho buthongo usandihleli gede ngoba le ndlu ibolile. Kuvakala ukuba iminyaka bethenjiswe izindlu abahlali beli kodwa akho nto iphuhlayo. UPax weVudu umele ilali yakhe esithi urhulumente makonyule umphathiswa wezentlungu nendlala ozomela abahlali. Ekhoyo kwaye eyenzekayo apha siyabona into yokubana into ezifana namanzi inkqubela nje yento yamanzi imibhobho iyaciciza kwaye it's been 32 years bengenazindlu abantu balapha bayakhala kakhulu nge-service delivery of which ke siye sacinga into yokubana ezile Papa Foundation into yokubana makube khona umphathiswa wezendlala umphathiswa ozawuthi ajonge zonke izinto ezidibene nje nentsokolo yabahlali. Eastern Cape is the poor of the poorest when it comes to zonke ezi provinces because akuhoyekanga tu siyabona nalapha kozindlu akho manzi akho nto nje itheni kuphinde kukhalazeka into yokubana awekho amanzi. Umansipala bakakaphenduli ngalomba. Erhini alitshoni lingenandaba ndingu-Unathi Hala ndisemakhanda.